Ada penemunya kagak, Bos? Serem bener. Udah, nggak usah takut. Pocong aja ketemu sama gue saliman. Lah, gimana caranya pocong salim? Tangannya aja ngedekep begini. Udah deh, lu tengah-tengah aja di sini. Kita aman kok di sini. Nih goa udah punya gua sekarang. Tapi Bos, dari tinggal di atas kapal sampai tinggal dalam goa, rasanya beda banget ya, Bos. Wih, ayo pegang ini kayak superhero ya, Be. Si buta dari gua hantu. Bukan, Be. Gundala Putra Petir. Hah? Malah ngaco. Wiro Sableng 212. Iya itu. Eh, tapi tuh kampak jangan dibawa. Punya tetangga. Pak Sobri Art. Tuh mau dipakai syuting sebelah sono. Udah nggak apa-apa, kita bawa golok aja. Udah deh, ya. Ayo pamit deh. Cing, Cang, Keling. Manuk. Kok jadi nyanyi sih? Iya, maaf deh. Yaudah deh. Ayo mau ke kota ya. Semoga sukses di kota. Iya. Cang, Cing. Iya. Jangan lupa video call nanti kalau kangen ya. Hah? Emang punya HP? Ya, kali aja nanti kalau Babe sukses kan dikirimin handphone. Iya, tenang aja, Mon. Ya udah, Cing, Cang. Manuk ini sinetron. Ah, jadi nyanyi lagi. Udah sana. Ya udah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati. Iya. Mon. Udah ayo sekarang kita ke kebun. Hati-hati ya, Beb. Iya. Ya Allah, akhirnya nambah lagi anak angkat aja. Laki lagi. Ah. Min, Mai, lu pasti bahagia banget nih, senang banget kan lo dapet kakak cowok. Ih, Alamat nggak akan diperhatiin lagi nih Ayah sekarang. Negatif amat otak lo. Keseringan ngobrol sama burung sih, jadi sering dengar kabar burung. Udah deh, Mei, ayo dah kita masuk. Jangan ngikutin dia ngobrol sama burung. Sinya kagak tau aja. Sekarang kan dia udah mulai ngobrol sama semut. Biarin. Ayo dah. Ya gitu deh Isabella. Sekarang aku makin merasa tersisihkan. Dulu Mei Mei yang diperhatiin. Sekarang pasti si Momon tuh yang diperhatiin. Ah. Ini daun bisa jadi obat kelaparan. Buat kelaparan. Emang iya kek? Coba aja lu makan nih semua daun, pasti hilang rasa lapar lu. Ah, iya kek. Kek, pinjam goloknya dong. Bakal apaan? Itu tuh ada labu. Labu apaan? Labu Kamis? Ah, itu rabu kek. Itu labu itu tuh. Siapaan tuh? Oh iya. Udah, biar kakek aja. Kan masih kecil begini, kagak boleh sembarangan megang golok. Kayak udah gede kali, udah belajar silat, bisa jaga diri lah. Tapi tetep aja mau lu belajar silat juga kalau masih ada kakek, biar kakek aja. Nih, lu yang bawa yang berat. Yes, kakek. Assalamualaikum. Ya. Ya. Lu? Lihatnya, kita bawa apanya? Labu nih. Ini bawa labu gini mau Halloween. Enyak, emang kagak percaya sama kayak gitu-gituan. Kata Pak Ustadz dosa. Ini labu ajaib gak? Nyak pernah nonton Nanong Genda. Labu pas dibelah keluar emas, ada yang keluar ular, kala jengking. Terakhir timun dibelah keluar bayi. Itu mah cuma dongeng, Nyak. Ini labu beneran. Lagian ini buat kita makan berenam. 1, 4. Kita kan cuma berlima. Udah dihitung 2. Makasih ya untuk kesempatannya, saya dapat 2 porsi. Cuma apa aja mau. Bola pingpong dibikin sup juga dia makan. Ya udahnya, mendingan nih labu dibikin kolak dah. Aku kagak suka kalau labu gitu. Lu punya bukan nolak makanan, kagak baik. Makan itu tuh rejeki ya. Lu tuh harus syukurin apa yang ada di luar sono tuh banyak yang pengen makan, banyak yang kesusahan, ngerti nggak lo? Kan ayah cuma bilang kagak suka makan kolak. Kalau makan biasa mah kagak apa-apa. Emon, babe bilangin. Ini labu kan dalamnya kuning. Nah biasanya buah yang dalamnya warnanya kuning mengandung banyak vitamin A. Bagus bakal mata. Dan kalau lu makan nih labu, kekuatan lu bertambah berkali-kali lipat. Kan lu suka silat tuh. Nanti kalau lu ngadepin orang yang jahat sama lu, lu jadi lebih kuat. Nah, Tuh, dengerin tuh nasihat ahli gizi. Boleh dapat dari internet. Iya, makasih. Be. Bos, jadi ini markas baru kita, Bos. Ada AC-nya nggak, Bos? Ada toilet duduknya nggak, Bos? Showernya juga ada. Wifi-nya ada nggak, Bos? Emang kita mau nyewa apartemen? Pan kita operasinya bukan di laut lagi. Apa masih sebutannya perompak? Iya, Bos. Kalau kita operasinya di darat, kita bukan dipanggil perompak lagi, Bos. Kita dipanggilnya perampok. Panggilannya kerenan perompak. Kalau perampok kesannya mukanya serem-serem banget. Kalau perompak, mukanya keren-keren kayak kita. Yaudah yuk masuk yuk. Kita ngobrol depan mulu udah kayak nyak di rumah bedeng. Yuk ah. Bagus, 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 bagus. Latihan kudu tiap hari. Encang kemarin cuma mau pesen. Kalian sebagai pemuda-pemudi andalan kampung kita, kudu bisa menjaga kampung ini. Karena kabarnya ada perompak-perompak yang biasa ngambilin harta-harta di kapal masuk hutan. Nah kabarnya ini mereka pada ngumpet di yang namanya goa. Nah kita kudu jaga-jaga, kudu banyak latihan, ngerti orang? Bagus. Bos, bos. Nih gua ada penunggunya kagak, Bos? Serem bener. Udah nggak usah takut. Pocong aja ketemu sama gue saliman. Lah, gimana caranya pocong salim? Tangannya aja ngedekep begini. Udah deh, luan tengah-tengah aja di sini. Kita aman kok di sini. Nih goa udah punya gua sekarang. Tapi, Bos, dari tinggal di atas kapal sampai tinggal dalam goa, rasanya beda banget ya, Bos. Biarpun tempat tinggal kita beda, kerjaan kita mah tetap sama ngejarah. Gue udah survei. Di dekat hutan ini ada perkampungan. Perkampungan itu kita akan jarah. Palingan dapat jemuran sama ayam. Ah, kagak ngapa-ngapa. Yang penting ada hasilnya. Rejeki maupun dikit atau besar itu harus disyukuri. Wih, preman yang bersyukur. Keren. Oh iya, di depan sana tuh ada kotak. Lumayan buat dijadiin meja. Ambil-ambil deh. Tolong. Ngomong-ngomong masalah silat nih ya, bukan sombong, engkau mah tuh masih muda. Nomor satu nih silatnya nih. Tapi silatnya beda. Namanya silat lidah. Makanya bisa kepilih jadi kepala desa. Ya udah, lu pada latihan lagi ya. Encang mau pergi dulu. Encang mau pergi selamanya? Coy, buarangan aja kalau ngomong lu. Encang juga mau silat, silaturahmi ke teman-teman TK. Silat lagi latihan. Aduh, masih semangat ABG tua, tingkahmu semakin gila. Biarkan udah tua mah kita masih rasa ABG. ABG tua, tingkahmu semakin gila. Hah. Waduh, ada bagel. Pegal. Kepala desa. Kumpulin semua harta warga lu. Kalau enggak, kampungan lu gue bakar. Jangan deh. Cepetan. Udah bawa aja. Yuk. Jangan. Aduh, aduh. Ya tulang, ya tulang gua. Ya, aduh, lewat gua ambu dah. Ya kulit gua jatuh. Aduh, woi warga. Aduh, warga. Iya. Hei, warga kampung. Kumpulin harta bandel lu. Kalau enggak, kepala desa ini akan gua habis. Ya, jangan deh. Cepetan. Cepetan kumpulin harta lu deh. yang ada di rumah lu bawa kemari udah. Lama banget lu. Jangan apa-apain saya, Nek. Ngadepin aja. Lu kabur mendingan, lu kabur. Ya, gua masih mau hidup, ya, gua masih mau hidup. Ya. Lawan gua. Ampun, ampun, ampun. Bang, Udin apa bang? Aduh, kasihan bang. Sudah bang, jangan berantem. Kasihan, muka orang digebukin. Awas lo ya, kalau balik lagi. Pergi lo. Bang, abang nggak apa-apa ya. Yaudah, pulang yuk. Ayo kak. Bodoh kalian semuanya. Ngelawan anak kayak gitu aja nggak bisa menang. Dia jago silat bos, sakti. Gua nggak butuh alasan lu ya. Lu tuh semuanya jagoan. Sekarang gua nggak mau tahu. Bawa tuh anak ke sini. Tapi gimana caranya, Bos? Makanya lu mikir dong. Bos, saya ingat aye. Tadi ada anak kecil manggil si Momon abang. Berarti dia punya adik, Bos. Loh, kok si bos ketawa sih? Bebas dong mulut-mulut gue mau ketawa atau tidak. Terserah gue. Gue tanya sama lu. Lu uang jajan dari siapa? Bos. Uang makan? Bos. Uang kontrakan? Bos. Uang kos-kosan? Bos. Jadi terserah. Hah, sekarang saya punya Edi. Nyamber aja lu kayak petasan. Lu cilok tuh anak. Itu maksud gua. Lu culik tuh adenya si Momon dan bawa kemari. Dengan cara ini, pasti Momon datang ke sini. Wah, si bos idenya cemerlang juga ye. Iya, pantes jadi bos. Ya udah, sekarang cepat cari adenya Momon dan tangkap sekap di sini. Siap, Bos. Siap, Bos. Ya udah cepetan. Pak Lurah jauh-jauh datang nih. Salamin warganya, warganya pengen cium tangan Pak Lurah. Boleh cium tangan, boleh, boleh. Pak Lurah tuh, Pak Lurah. Pak Lurah, habis dari mana tadi sebelum kemari Pak Lurah? Ah, biasa dari gudang dia, nyopet. Nyopet. Pak Lurah masa nyopet. Gimana Pak Lurah kan tadi sudah mensurvei itu. Hah? Ada fasilitas baru di kampung kita. Toilet baru. Oh iyalah. Wah bagus, ada waterbomnya loh. Prosotannya. Iya, prosotannya. Tadi prosotannya pendek Pak Lurah. Kenapa emang? Jadi panjang. Oh, kenapa? Tarik. Ini bukan cuma itu aja Pak Lurah. Jadi tuh di dalamnya WC-nya beraneka ragam. Oh, oke. Ada yang WC duduk, ada yang WC jongkok, Hah? ada yang tiduran WC-nya. Bagus. Beletetan dong. Silakan diresmikan Pak Lurah. Oke. Bagi para warga Kampung Lele, saya meresmikan bahwa MCK ini gratis digoyang-goyang. Iya maaf Pak Lurah, maaf Pak Lurah. Jaga image, jaga image. Pak Lurah kalau siang jaga image ya. Iya. Kalau malam jaga lilin. Ngepet dong. Silakan Pak Lurah dibuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagi warga kami sekarang sudah ada WC umum. Yeay, tepuk tangan dong. Oh. Pak Lurah, saya mau ke kampung sebelah dulu. Ngapain? Ada angin ribut sama mau pisahin. Oh iya, hati-hati Pak Lurah. Woi netizen. WC gratis, mana ada zaman sekarang yang gratis ya? Beuh, gua nggak dapet masukan ntar nih. Ayo WC, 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 WC. Yang mau langsung aja. Bang, ayo mau buang air besar, Bang. Mau ngapain? Buang air besar. No, no, pojokan, no, pojokan, no. No, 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 no. Kucing. No, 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 pojokan, no. Ah, udah deh, ayo mau masuk. Bayar dulu. Tulisannya tuh. tuh gratis. Gratis apaan? WC-nya gratis, airnya bayar. Kalau lu mau gratis ada caranya. Gimana tuh, Bang? Habis lu buang air, lu bungkus, bawa pulang. Emang nasi goreng. Mana lu? Yaudah berapa ah? Nah, kalau pipis saya 2000. 2000 pipis. Kalau BAB 3000. Oh, berarti saya 3000. Saya kan cuma bawa BAB doang. Ya, 5000 lah. Lah kan pipis 2000. Ah, ah. BAB 3000. Eh, di mana-mana orang kalau BAB awalnya pipis. Nah, 5000. Ada-ada aja lu. Eh, iya udah sana masuk. Nah. Dapat duit. Kampung kita ada WC Jangan main di sini. Jauh-jauhan nih, jauh-jauhan dikit deh. fasilitas baru nih. Eh, ntar kalau lu kemarin ntar disangka orang, ah WC-nya jorok ada kecoanya. Sus, sus. Jengkang. Jengkang dong. Lu ngapain lu? Ah, mau mandi, Bang. Lu nggak bakal sanggup mandi di sini. Emang apa sih, Bang? Bayar. Eh, lu kata manggil air tinggal siul doang bisa dateng. Ya udah, berapa? Ada paket-paketnya buat lu. Paket satu tuh cuci sama kencing 2000. Paket 2 BAB sama cuci tangan 3000. Lu ngambil paket hemat. Berapa? Bisa BAB, mandi, cuci tangan, semuanya 5000. Iya, Bang, mahal banget gak bisa kurang. Kurang. Gimana yang bisa kurang sih? Toilet ono. Ini WC futuristik. Di sana 2000 lebih murah. Wah, WC-nya gembel nih futuristik. Apaan lagi lu? Kok gayungnya kagak ada sih? Oh, gayung nih. Nih gayung. Mana? Rental goceng, enak aja lu. Ya udah kagak ya siram. Ya kalau lu nggak siram, gue bungkus, gue taruh rumah lu ntar lu. Mau? Kemarin juga di WC. Mau gak lu? Nih, tuh, tuh. Nah gitu dong. Sana. Semua perlu uang. Udah deh, ayo masuk dah, ntar pas keluar baru bayar. Mei. Ya elah tumben-tumbenan dia mandi. Biasanya mandi juga malam satu suro. Tapi enak banget kerja begini netizen ya. Pokoknya netizen lebih enak lagi kalau sambil kita nungguin dia keluar, kita nonton aja Lenong Legenda. Nyok, nyok, nyok. Anak-anak, ada mau kue kagak nih? Iya, bentar tanggung. Iya. Ya Allah, Bel. Semenjak ngangkat si Momo jadi anak kita, hidup kita jadi lengkap. Kita punya 3 anak, 2 perempuan, 1 laki-laki. Emang bener, si Momon tuh bawa berkah. Kemarin Babe ngambil kayu bakar di hutan, gerakannya gesit banget. Waduh, itu kayu-kayu yang belum copot, dicopot-copotin sama dia. Kayak atlet Ninja Warrior gerakannya. Kemarin juga waktu ada perompak ke kampung kita, dia sama temen-temen silatnya nih yang ngusir. Ya Allah, dia jadi viral banget deh si Momon deh. Hey. Puji-puji aja terus. Bang Momon emak bangannya nyam Babe. Aku mah apa tuh? Pada sama-sama anak angkat. Bang Momon emang banyak kelebihannya. Ayo cuma kelebihan berat badan. Nah, lu nyadar kelebihan berat badan. Makanya jangan makan mulu. Nih, setiap kue yang mau nyak jual ke pasar belum laku dia habis sama lo. Ya iya kan nyicipin. Ah, nyicipin habis setampah. Ya ayah kan cuma nyobain. Siapa tahu ada rasa-rasa yang kurang. Kan ayah bisa kasih tau ke nyak. Ya kalau enak, ayah habisin. Ya karena habis, nyak nggak bisa jual. Ya bikin lagi lah. Habis lagi. Ah, udah capek ah ngomong sama dispenser. Sudah, Po. Jangan marah-marah mulu. Denger no. Si Mumun pusing nih, Pak. Nya sama Babe juga nggak ada yang ngerti perasaan Mimin. Semuanya nggak ngerti perasaan Mimin. Cuma Isabella yang ngerti. Oke, Isabella, nanti kita ngomong lagi. Bye. Ini salah ngangkat anak begini sih. Hah? Lu ke hutan nemu nangka busuk ada uletnya tuh dia tuh. Udah, latihan lagi. Biasaan emang si Mimin, habis makan semut rang-rang begitu. Nah, mending makan kue dulu dah. Ntar dihabisin sama si Mimin. Ambil. Tuh, Malu ah. giliran ayah aja dilarang-larang. Nah, kue tangan lo aja belum habis. Enggak. Masuk ah. Duh, gara-gara tergiur belajar ilmu sihir, malah uang aye habis sekarang. Bingung nih, gimana nih mau modal ke kota nih. Nggak ada duit. Duh, mana bolong banget ini ya. Duh. Tuh kan, nggak ada kan? Permisi. Ya ampun, siapa ya? Kayak kenal ya? Andra. Ya ampun, temen TK gue. Apa kabar, Mak? Ada uduk. Oh, sorry. Ganteng lu. Abis dari kondangan nih. Kita mau pergi ke kota. Serius? Gue boleh bareng dong ke sono dong. Boleh. Boleh ya, Pok? Kok empok? Sebelum lu lahir ya, gua udah nyaksiin peletakan batu pertama kali di Monas. Ini nenek aye. Hah? Masa sih nenek lo, Ndra? Aduh, mukanya masih kenceng banget. Masih bersinar banget. Itu muka apa kunang-kunang? Nih, nenek kasih tahu rahasianya ya. Muka nenek itu tuh tadi tuh melebar nih, sampai sini ya kan. Secara udah 80 tahun, nenek operasi plastik tuh. Nih tarik nih, sampai atas, ya, tarik terus sampai belakang, diikat pakai karet. Habis itu nih, ini karet yang belakang sini nih. Kalau dicopot nih, melebar lagi nih muka sampai bawah. Nenek, kalau itu mah bukan operasi plastik, Apa tuh? operasi zebra. Ndra, ayo dong, Ndra, kasih kerjaan gue dong. Nek, kasih kerjaan apa kek, Nek? Ada ya. Ini sih kalau lu mau nih ya, kalau lu mau nih. Tapi serah lu nih kan. Gajinya seminggu 1 juta. Nah, itu tugasnya cuman ngajarin berenang anak-anak. Oh, itu anak-anak nenek? Anak-anak buaya. Jadi nenek tuh waktu itu tuh juga punya penjaga kolam buaya itu. Hilang gitu aja, kagak pakai permisi, kagak ngambil gaji juga. Pulang kampung kali ya? Hah? Pulang kampung ini, belum lebaran tuh. Udah pulang kampung. Iya, makanya nenek bingung. Ndra, belum mikir gak sih, Ndra? Kalau pegawai nenek lo itu dimakan sama buaya. Gue juga mikir begitu. Cuman kagak ada buktinya. Ya kagak ada buktinya, udah habis. Ini. Jadi gimana, mau nggak? Ya nggak mau lah, Nek. Langsung habis, nggak dicemilin dulu. Ya udah deh. Nih, nenek kasih kerjaan ya. Nenek. Lu setiap malam tinggal lu bersihin gigi palsu nenek nih. Lu sikat dah tuh, lu cuci steam sekalian. Aduh, itu gigi beneran apa gigi motor, Nek? Ini bisa dipakai buat gigi motor. Aduh, jadi gigi gitu ya? Hah? Emang nggak metik, Nek? Nek, kerjaan pertama apa nih? Ya udah, kerjaan pertama lo bawain tas gue. Hah? Isinya apa nih? Waduh, gemuk banget lagi nih. Uang. Hah? Uang? Aduh, gue nggak berani deh kalau uang deh. Ngeri ah. Buat gue bagiin sama anak-anak yatim piatu. Oh, uang buat anak-anak. Hebat banget, Gendra. Cuman uang monopoli buat mainan anak-anak. Gue garuk. Ya udah, yuk, jalan, jalan. Kemana? Komdak. Ke kota lah. Oh, ya udah duluan, Ra. Ya, Nek. Lu kemana lo, ah? Kemana lo, ah? Lu adiknya Momon kan? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu kak? Iya. Kenapa? Tangkap! Hei, bilang sama si Momon, dia harus temuin gua di goa dalam hutan. Ngerti lo? Aduh, gimana nih? Aduh, Mimi, mending gua kasih taunya aja. Nya! Aduh, nggak mau ah, bos aja yang gendong. Sakit bos. Lu nya aja nggak bisa ngerawat anak kecil. Kayak gue nih. Sayang, di tempat om ada es krim. Mau nggak? Hah? Es krim? Iya. Mau dong. Ya udah, ikut om yuk. Ayo. Nih, makanannya bagi.